tengo 1000. ¿Qué fue leer? Pasaron otro foto. ¿Ya se lo tomaste? Es video. No dijiste acción. Ah, perdón, no dije acción. Acción. Esta es mi primer película. Así es el comercial, va. ¿Qué? ¿Dónde estaba? Ahí al lado de la botella de la suerte. Ah, no. ¿Te tomaste video antes? ¿Cómo? ¿Antes dónde? No, puras fotos, ahorita estoy tomando video. Ey, Cristo, pasa un cartón para acá, güey. ¿No te ves, Pei? ¿Qué pasa esa onda? Ya que te echa muerto. ¿Video? ¿Quién usted? Traigas mucha memoria entonces. Más o menos trae. Tiene un beso, tiene un beso. ¿Quiere un beso, ¿verdad? Tony. Como enfocar, Ah, tío. perdón. Ya. Otro. No, ya no quiero. Ya quiero. Mira. Beso. Las puras caras rojas se ven, fíjate. Dale, lengua. Parecen diablo los dos, güey. Se ven bien sádicos. Satánicos, perdón. Ups. Me había emocionado yo. No, sádicos. Oh, perdón, satánicos. Y que ahorita va a sacar el látigo León. Ivonne, yo no sé si tengas esos gustos. Ah, es que no es látigo, son unas esposas. ¿Tienes látigo?